Haleluya, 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 haleluya. Mandibulise phaa emakhaya, ndibulisa umama, ndibulise utata, ndibulise ubhuti, ndibulise usisi, ndibulise umntwana omncikane ongakwazi ukuzibongela enkosini ngegama elihle likaYesu Kristu. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile, makabongwe ke onamandla. Ndizawucela ke phaa emakhaya ukuthi ndicela nisilandele phaa kwikhasi lethu lonxibelelwano Ubuso Bencwadi. Uyawusetsha ngolu hlobo uthi Ivangeli Lokuqala. Please like the video, follow our page. Glory to Jesus. Phaa ku-YouTube sikhona, uyawusetsha ngolu hlobo uthi Malwande Folokhwe. Ube subscribe phaa ekhaya. Don't forget to click the notification bell so that when we post the video, you may be the first one to see the video. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile. Sizawuya phaa ezwini ke sibalekile ngoba injongo yelikhasi yinjongo yokuvuselela abantu, yinjongo yokomeleza abantu, yinjongo yokuthi kuzuzeke nemiphefumulo. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile. Sizawuya ezwini lethu ke sibalekile. Lifundeka ngolu hlobo, salifumana kwincwadi kaAbhakuki. Glory to Jesus. Kwincwadi kaAbhakuki chapter 2 verse 1. Glory to Jesus. Isihloko ndaba sifundeka ngolu hlobo: uYesu uyaphendula evakalisa ilishwa labenzi bobubi. Glory to Jesus. Verse 1: Ndiyakuma embonisweni yam, ndizibeke phezu kwenqaba, ndibonisele ukuba ndiyibone into eya kuyithetha kum nento endiya kuyiphendula yona ngenxa yesimangalo sam. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile. Ngelilanga lanamhlanje uYesu ke usalungile, makabongwe ke onamandla. Sifumana amazwi kwincwadi kaAbhakuki kwichapter yesibini, ivesi iyaqala. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile. Xa sishwankathela lencwadi, siva ngomprofeti apha ekhalazela umbono wakhe ngendlela anganzeki ngayo. Glory to Jesus. Ngoba simva xa esithi nento endiya kuyiphendula yona ngenxa yesimangalo sam, kutsho ukuthi unesimangalo anaso phambi kobuso bukaThixo. Glory to Jesus. Namhlanje ndizokuthetha nabantu abanesimangalo phambi kobuso bukaThixo. Glory to Jesus. Uthi omnye, mna kudala ndayikhonza inkosi, kodwa intlupheko ibhalwe kum ebusweni. Uthi omnye, kudala ndayikhonza inkosi, kodwa indlala ibhalwe esiqwini sam. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile. Namhlanje ndizokuthetha nabantu abanesimangalo phambi kobuso bukaThixo. Uthi omnye, kudala ndiwukhangela umsebenzi, kodwa umsebenzi andiwufumani. Makabongwe ke onamandla. Uthi omnye, kudala ndibacelela abantwana bam, kodwa abantwana bam abalungi, bangene jwabha ekwiziyobisi. Makabongwe ke onamandla. Uphi na Thixo? Uphi na Thixo? Makabongwe onamandla. Uphi Thixo? Uthuleleni Thixo? Sibulaleke ezantsi emhlabeni, sihleli nje singabantu, sinesimangalo, sinesimangalo esinaso. Makabongwe onamandla. Noba ndiyiphethe le Bhayibhile, ndibheke enkonzweni, kodwa sikhona isimangalo. Noba ndiyahamba nje ndiye enkonzweni, kodwa ngaphakathi kwenhliziyo yam kuhleli ingxoxo eyokuthi into zam mna azifani nezabanye abantu, eyokuthi into zam mna azimili njengezabanye, eyokuthi into zam mna azinankqubela phambili, eyokuthi ezam izinto azihambeli phambili. Uthuleleni Thixo? Uthuleleni Thixo? Makabongwe onamandla. Abantu banemibuzo, abantu banemibuzo. Ungababona benxiba isuti, ungababona benxibile, benxiba i-high heel, behambela phezulu, kodwa ezinhliziyweni zabo kugcwele ingxoxo eyokuthi uthuleleni Thixo, uthuleleni Thixo. Makabongwe onamandla. UYesu ke ulungile. Makabongwe onamandla. Mamela ndikuxelele, ukhe wanesikhalo umama, umama uhane equqa etempileni. Makabongwe onamandla. Equqa etempileni ecela umntwana. Makabongwe onamandla. Esithi Thixo, uba ngaba ungandipha umntwana, uba ngaba Thixo ungandinceda kule ndawo yomntwana, ukuthi umntwana ndimzuze. Makabongwe onamandla. Esithi Thixo, ndiyakukhonza imihla yami yonke yokuphila. Makabongwe onamandla. Kukhona abantu abanezimangalo kuThixo, bathi Thixo, xa unondinika le nto ndiyakukhonza imihla yami yokuphila. Makabongwe onamandla. Kodwa lo mama waquqela etempileni, behlekisa ngaye abantu. Namhlanje ndithetha nabantu ekuhlekiswa ngabo ngabantu. Namhlanje ndithetha nabantu ebesele beyinto yokuhlekisa. Makabongwe onamandla. Inkosi enoxolo mayisithanda isikelele. Kodwa mamela uYobhi xa esithi unkosikazi wakhe, kutheni le nto ungayilahli nje? Makabongwe onamandla, ngoba ubhujelwa ngabantwana, ubhujelwa nayimfuyo yakho. Makabongwe onamandla. Uphelelwa zizinto zakho, uphi nalo Thixo umkhonzayo? Kodwa athi uYobhi, mna ndiyamazi, ndiyamazi, ndiyamazi owam umhlengi uyaphila, uyaphila owam umhlengi, uyaphila owam umhlengi. Noba bangahlekisa ngegama lam, noba bangahamba bethetha ngam, noba bangahamba befaka ingxoxo ngegama lam, kodwa owam uThixo ndiyamazi uyaphila, uyaphila owam uThixo, uyaphila owam uThixo. Noba ndinesimangalo endinaso phambi kobuso bukaThixo, kodwa ndiyayazi into yokuba ngaba uThixo wam uyaphila. Makabongwe onamandla. Inkosi enoxolo mayisikelele. UYesu ke ulungile. Makabongwe ke onamandla, ngoba uthi uHabhakuki, uthi ndiyakuma, uthi ndiyakuma kwisimangalo sam. Makabongwe onamandla. Ingathi ndithetha nomntu pha ekhaya, uze ungasilahli isimangalo sakho, uze ungasilahli isimangalo sakho. Ulungile ngoba nesimangalo, ulungile ngoba nesimangalo, kodwa uze ungasilahli isimangalo sakho, uze ungasilahli isimangalo sakho, ngoba ndimva uThixo emphendula uYobhi sele abantu belibele. Makabongwe onamandla. Uyakuphendula uThixo sele abantu belibele. Uthi Yobhi, uba ukhe wama embonisweni wakho wazilazila umbono wakho, awusayi kubuya ngamva. Makabongwe onamandla. Ukuba ngaba ukhe wama embonisweni wakho wazilazila umbono wakho, awusayi kubuya ngamva, awusayi kubuya ngamva umbono wakho. Makabongwe onamandla. Ndifuna ukuthi phaa ekhaya, uba ngabukhe wama wazilazila umbono wakho, awusayi kubuya ngamva. Ukuba ngabukhe wama wazilazila isicelo sakho, asayi kubuya ngamva. Makabongwe onamandla. UYesu ke ulungile. Uthi Yobhi, zingisa uhlale emthandazweni. Makabongwe onamandla. Athi Habhakuki, ihlale emthandazweni. Athi Habhakuki, ihlale emthandazweni. Athi uzungasuke emthandazweni, athi uzungasuke emthandazweni, ngoba kulapho khona iimpendulo zileli khona. Makabongwe onamandla. UYesu ke ulungile. Ndifuna ukuthi phaa ekhaya, hlala emthandazweni, zingise emthandazweni, hlala umnqula uThixo. Ewe, abantu bazawuthetha ukuthi waphila kanje, kodwa uthi uphethe ilizwi likaThixo. Kodwa ngenxa yenye into yokuba ngaba beswela ulwazi, wena unendoda emane ukusondela kuyo. Makabongwe onamandla. Umane uyicela, uyibongoza. Makabongwe onamandla. Inkosi enoxolo mayisithanda isikelele. Umbono wakho awusayi kubuya ngamva. Umbono wakho awusayi kubuya ngamva. Umbono wakho awusayi kubuya ngamva. No, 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 no. Umbono wakho, isicelo sakho saziwa nguwe kuThixo. Isimangalo sakho saziwa nguwe kuThixo. Kodwa ndizokuxelela namhlanje into yokuba ngaba iimpendulo zikhona, kodwa ubukhe wazilazila, ubukhe le nto ilele kuzilazileni. Le nto ilele kuzilazileni, ile ayikho kwenye indawo, ayikho kwenye indawo, ayihlelanga kubaprofeti, ayihlelanga nakubathandazeli, ayihlelanga kubashumayeli, kodwa ihlele kuzilazileni. Glory to Jesus. Namhlanje ndize nempendulo. Namhlanje ndize nempendulo. Le nto kudala uyikhalela kuThixo. Le nto kudala uyifuna. Kodwa namhlanje ndizokuxelela impendulo ukuba le nto uyifunayo ihleli ekuzilazileni. Glory to Jesus. Ihlele ekuzilazileni. Makabongwe onamandla. UYesu ke ulungile. Makabongwe uYesu. Le nto uyifunayo ikhona a. UThixo esimkhonzayo unguThixo onako konke. A. UnguThixo onako konke. Glory to Jesus. Kodwa le nto ihlele kuzilazileni. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile. Please share the broadcast. Please share the broadcast. Please share the broadcast. Subscribe to my channel, to my YouTube channel. Glory to Jesus. Masibulele kakhulu pha emakhaya. Masibulele kakhulu, uYesu ulungile. Masibulele kakhulu. Ndicela ke into yokuba ngaba sidibane kwilixa elizayo, uThixo esavuma. Inkosi ke inisikelele pha emakhaya ngegama elihle likaYesu Kristu. Amen.